Бур рыт, эфирын «Вочакыв». Ноябрь 2 лунӧ Сыктывкарӧ воас Архангельск областьысь олимпийскӧй би. Сійӧс юркарса уличаяс кузя нуасны 90 гӧгӧр морт. Ӧтиыс на пиысь миян студияын. Ті сійӧс ставныд зэв бура тӧданныд. Тайӧ 12-ысь СССР-са чемпион, кыкысь мирса чемпионатын призёр и Лейк-Плэсидын 80-ӧд вося вермысь. Тайӧ Василий Павлович Рочев. Василий Павлович, бур рыт. Бур рыт. Тіян сымында вермӧмысь сьӧкыд вӧлі весиг лыддьӧдлыны. Василий Павлович, ті вермасинныд страна вӧсна кык олимпиадаын. Ті аддзылінныд, кыдзи ӧзтісны олимпийскӧй би. Вот тіянлы мый вийис сійӧс нуны? Ну, олимпиада вылын кор лоас кутшӧмкӧ результат, сійӧ только ӧти часть. А вот сыӧдз и кыдзи тэ готовитчан, кыдзи тэ сюран олимпиада вылӧ, сэсся кыдзи олимпийскӧй бисӧ нуӧдӧны, восьтӧны олимпиадасӧ. И вот медбӧрын тэ котӧртан ас дистанция вылын, и всё уже, кор пыран тэ пьедестал вылӧ, вот сійӧ ставыс чукӧртчӧ ӧтлаӧ. И тэ уже сійӧс только кутан гӧгӧрвоны, мыйысь тэ вӧчин, кутшӧм тайӧ мыйкӧ результат лои, ыджыд или ичӧт. И вот кор кыптӧ флаг и гимн, вот сэк сійӧ сьӧлӧмӧн локтӧ. А тайӧ олимпийскӧй биыс, сійӧ, дерт, ӧти часть, коді зэв дона, и вот йӧз, том йӧз, кодъяс кутасны сійӧс аддзыны, вот на дорӧ локтас, и сійӧ медся бурыс спортлӧн, мый эм, и сы бӧрын, гашкӧ, найӧ кутасны занимайтчыны любӧй вид спортӧн. И вот медся бурыс сійӧ, вот та би дортіыс мунӧ страна кузя, найӧ кутасны видзӧдны водзӧ, и вот сьӧлӧмныс локтас олимпиада дорӧ. Ну вот и асьныд вот бисӧ нуинныд. Ме ачым ас киӧн бисӧ эг ну, и ме олимпиадасӧ, мый кыдзи восьтісны, сійӧс аддзылі только телевизор кузя. Ме участвуйті медводз гонка вылас, Олимпийскӧй игра и Инсбрукын, и американскӧй Лейк-Плэсидын восьтісны 11 час рытӧдз, а менам уже гонка вӧлі 8 час асылын. И вот кодъяс, ми нёль морт котӧртім медводз гонка вылас, и ми эг ветлӧ, колӧ шойччыны вӧлі, и колӧ готовитчыны как раз сы гонка вылас. А кӧсйинныд бы эськӧ нуны олимпийскӧй бисӧ? Вӧлі сэтшӧм кӧсйӧмыс? Сэтшӧм кӧсйӧмыс миян эз вӧв, и эз вӧв сійӧ вӧв мыйкӧ Россияын. Вот ӧні Россияын лоис сэтшӧм возможность эм, а код мӧд странаясас нуӧны спортсменъяс сы странаын, кӧні сійӧ олимпийскӧй биыс мунӧ. И только восьтӧны, вот, и ме только верма вӧлі участвуйтны олимпиада вылас. Но ті вот чужинныд Изьваса Бакур сиктын. Кыдзи артмис сійӧ вот татшӧм кузь туйыс Бакурсянь сійӧ жӧ Лейк-Плэсидӧдзыс? Вот сэтшӧм миян вӧлі мый тренер, кор гижсим ми секция вылӧ, а сыӧдз, дерт, ме томсянь помнита, мый век тӧвнас ыслалім лыжиӧн, дед на меным ачыс ас киӧнас вӧчліс ичӧт лыж. А сэсся витӧд классӧ кутім тренируйтчыны. И меным тренер сійӧ журнал «Огонёкыс» сетіс статья, вот сэтшӧм бур футболист Пеле. И вот сійӧ висьталіс, вот сійӧ зэв бура ворсӧ, мирас медся вына, и вот лои сэтшӧм бурӧй жӧ, кыдзи сійӧ. А вот кор уже 68-ӧд воын, ме куим во уже тренируйтчи школаын, и видзӧдім, кывзім, олимпиада Гренобльын вӧлі, и выступитіс зэв бура сэні Вячеслав Ведеин, сійӧ уже, вот бӧрын уже висьталісны, мый сійӧ кыдзи кумир лоис, а ме вылӧ сійӧ вӧлі пример. Вот дерт сійӧ сэні лоис кумир. И вот ме кӧсйи лоны сэтшӧм жӧ, кыдзи вот сійӧ, Ведеин. А бӧрын уже, кор ме сборнӧйӧ сюри, ме ӧтлаын тренируйтчи Ведеин дорын, а кор сійӧ уже помаліс котравны, сійӧ лоис менам тренерӧн. Вот и олӧмас вот сідзи лоис. А вот тайӧ олимпийскӧй биыс кутшӧмкӧ том йӧзлӧн вермас вӧчны вот сійӧ жӧ кумирыс. Сы пыр найӧ аддзасны ассьыныс кутшӧмкӧ пример и кутасны тренируйтчыны сы вылӧ, медым олимпиада вылын или чемпионат мира вылын петкӧдлыны бур результат. Но биыс кутас ышӧдны йӧзсӧ, спортсменъяссӧ кутшӧмкӧ вермӧмъясӧ. Да, сійӧ, медым быд том йӧз сійӧ талант. Вот сійӧс талантсӧ колӧ восьтыны. И вот тайӧ биыс уна йӧзлы вермас, кыдзи висьталӧны, восьтыны синсӧ. Синсӧ восьтасны вот та бур делӧяс вылас, потому что спорт, сійӧ зэв уна бурсӧ сетӧ йӧзлы. Ну вот ті казьтыланныд сьӧлӧм тіпкӧм, кор российскӧй флаг вӧлі кыптӧ, юргӧ миян гимн. Вот ме чайта, тіян аски сідзжӧ кутас сьӧлӧмныд тіпкыны, кор ті кутанныд нуны сійӧ олимпийскӧй бисӧ уже юркарса уличаяс кузя. Ну вот ме кор, дерт, ме уже тренируйтчи сизим во, и сы бӧрын медводз достижение менам вӧлі чемпионат Европы юниоръяс костын, менам вӧлі и золотая, и серебряная медаль. И вот медводз ме тані Галя Бутырева, кор локті Сыктывкарӧ, босьтіс интервью, и вот кор ме сеті интервью, видзӧді камера вылӧ, вот сідзи ме волнуйтчи, ме вунӧді ставсӧ, мый колӧ висьтавны. Вот. Вермас вӧчны, вот сійӧ волнениеыс овлӧ вынаджык, кор абу тэнад кутшӧмкӧ родное дело, сійӧс вот действительно зэв ёна переживайтан. Ну, а ме уже спорт, и вот сэтшӧм олимпийскӧй движениеас ме уже, дерт, ог кут сідз волнуйтчыны, кыдзи коді тані кутасны котыртны медводдзысь. И олимпийскӧй игра вылын эз вӧвлы, и бисӧ эз нуӧдлы, конечно, сійӧ дзик жӧ экзамен кодь лоӧ. Экзамен кодь. А эстафета кежлас кыдзкӧ дасьтысьны, гашкӧ, кутшӧмкӧ форма мыйкӧ мӧвпыштісны, ну, гашкӧ. Миян сетісны памятка, кодъяс участникъяс кутасны чукӧртны, наверно, рытнас перво, и сэк висьталасны, коді кутшӧм этап котыртӧ, сійӧс пока некод оз тӧд, ассьыс этапъяссӧ, маршрут эм уже, кор локтас биыс Сыктывкарӧ, кор сійӧс площадь вылӧ ӧзтасны ыджыд бисӧ. А формасӧ сетасны этапъяс водзас и факелъяссӧ. Вот сійӧ ставыс пока оз позь висьтавны, коді кутшӧм этап, да, коді кутшӧм этап котыртӧ, сійӧс пока оз на позь висьтавны. Ну, зэв ёна видзӧны вот бисӧ кусӧмысь. Ми ёна видзӧдам телевизор пыр, кыдзи мунӧ эстафета страна. Ну, олӧмнас быдсямаыс овлӧ. А сы вылӧ эм кымынкӧ запаснӧй би, коді мунӧ Грециясянь на. Сійӧс ни ӧтчыд эз куслы, и сійӧ абу сэтшӧм криминал. А ачыс биыс сыысь бӧр ӧзтасны, и сійӧ водзӧ мунӧ. Вот сійӧ биыс, кодӧс ӧзтісны шондіысь Грецияын. Вот сійӧ на пыр мунӧ. Ну вот асьсӧ факелсӧ ті кодлы сетанныд, сійӧ шуӧны, весиг вузавны пӧ позьӧ? Ме пока факелсӧ эг на босьт, ме на думайтча, мый луннас кор ми мӧдӧдын кутам котыртны, ме сійӧс мынта, босьта, а кытчӧ, менам музей эм, гортын миян эм музей, семейный музей, вот спортивное достижение. И ме думайта, мый сійӧ факелыс сэтчӧ пырас музейас. А сійӧ, шуӧны, доныс 12 сюрс шайт пӧ. Ну, доныс сійӧ, гашкӧ, и дона, гашкӧ, и абу дона, а медся дона сійӧ, мый тэ котыртан сійӧс этапсӧ, вот сійӧ медся дона. Ну вот Сочиын Олимпиадаӧдз сӧмын куим тӧлысь коли, миян команда бура дасьтысис, мый миянлы виччысьнысӧ наысь, кутшӧм вермӧмъяс? Кыдзи рочӧн висьталасны, мый надеждаыс медся бӧрын кулӧ. Вот если кӧ начальникъяс, руководительяс лыддьӧны, кымын, мый ми, кымын вӧлі золотой медаль, мыйкӧ серебряный, бронзовый, вот сы мында вермасны или оз вермыны, кыдзкӧ сідзи овлӧ. Сідзи овлӧ, даже бурджыка выступайтасны, подготовкаыс бура муніс, некутшӧм лёктор эз вӧв, и мен кажитчӧ, мый ми кыдзи выступайтісны миян Сочиын этап Кубка мира вылын, зэв бур. Зэв бур вӧлі результатъяс, и если кӧ мый ми вермисны, и Олимпиада вылын должен сідзжӧ выступайтны бура. Кодъяс миян мунӧны? Миян тёян вот ноябрь месяцын лоас медводз соревнованиеясыс, кӧні кутас отборочный выступайтны уже Станислав Волженцев. Сійӧ миян медся бур кандидат, ӧні отборочнӧй мунӧ быд дистанция вылӧ. Станислав Волженцев бура котӧртӧ классикаын 15 километра. И вот если кӧ сійӧ сэні бура выступайтас, колӧ мунны этап Кубка мира вылӧ. Этап Кубка мираясыс мунӧны, заводитчӧны Финляндиясянь, Куасама, вот сэні как раз эм 15 километра классикаын. Сы бӧрын мунасны Норвегия и водзӧ. Вот дистанционщикъяслӧн эм квайт этап, кӧні мунӧны отбор олимпийскӧй командаӧ. Эм уже кыдзи колӧ выступайтны. Если кӧ тэ медводз куим места босьтан ӧти дистанция вылын, тэ уже выполнитан норматив, медым тэнӧ пуктасны олимпийскӧй команда вылӧ тайӧ дистанция вылас. Тайӧ дистанция вылас. И ме надейтча, мый сійӧс тӧвбыднас, конечно, Стас Волженцев сюрас команда ас дистанция вылас. Юлия Иванова, Юлия Иванова ӧні ветлӧ состав сборнӧй командаын, тоже кутас выступайтны этапъяс вылас. И вот любӧй вермас, бур результат кӧ петкӧдлас, сюрны команда, любӧй вермас сюрны. Но только кор петкӧдлас бур результат. А программа зэв сьӧкыд. Колӧ медлӧ, кыкысь колӧ сюрлыны медводз квайт местаас этапъяс вылас или ӧтчыд куим местаӧдз. Вот зэв сьӧкыд. А сійӧ лыдди, если кӧ тэ первой коймӧд местаӧдз сюрлін, значит, олимпиада вылын тэ тоже кӧнкӧ сэн должен локны. Сійӧ жӧ планкасӧ должен мыйкӧ карны. Да, да, да. Но ті кыкӧ ов висьталінныд сӧмын. Иванова, а уна йӧз эм, но ме ставсӧ та передача дырйи лыддьӧдлі, да, но, а, но кымын морт верманныд висьтавны? Возможность эмӧсь, возможность эмӧсь, миян сборнӧй молодёжнӧй Вокуев Ермил, сійӧ тоже тёян медводз этап вылас кутасны выступайтны, талун мунісны квайт морт миян сэтчӧ сбор вылӧ и участвуйтны соревнование вылас. Вот код медся бур результатъяс кутасны петкӧдны, найӧ и водзӧ мунасны. Но кутам лачам, мый ставыс миян артмас. Аски, шуӧны, лоас вильыд, видзӧй асьнытӧ. И аттьӧ, мый волінныд миян дорӧ. Миян зэв бур, любӧй поводдя миян зэв бур. Медым только из эз усь енэжсянь. Збыль вылӧ сідзи лоас зэв бур, некутшӧм из оз усь. Да. Ме казьтышта, миян студияын вӧліс зэв нималана гӧсть, миян олимпийскӧй чемпион Василий Павлович Рочев. И нӧшта кӧсъя шуны, мый аски миян уджъёртъяс лун чӧж кутасны тіянлы юӧртны, кыдзи Сыктывкарса уличаяс кузя котӧртӧ олимпийскӧй би. Медводдза выпуск видзӧдӧй 3 часын. Быть видзӧдӧй «Юрган». Став бурсӧ тіянлы.